14th Nagaland Legislative Assembly laga fourth session laga dui din te Chief Minister Neiphiu Rio pra 2024-2025 nimite budget present kurishe. Nagaland Board of School Education pra school khan ke Rights of Persons with Disabilities Act 2016 hisab legal mandates bujibole guidelines dishe. Uttar Pradesh, Karnataka aru Himachal Pradesh te Tuesday phujur 15 Rajya Sabha seats nimite chunav loishe aru itu te cross voting hoishe. Patanjali Ayurveda Limited ke tai khan laga medicinal products to advertise nakuribole Supreme Court pra Tuesday din mana kurishe aru contempt of court notice dishe. Hello viewers, moi Lomika Chumi, apni khan sob ke NLTV Prime Time te swagat kuri ase. To viewers, ahibi etia khobor khan sai lobo. 14th Nagaland Legislative Assembly laga fourth session to Tuesday din dui din te gusishe. Chief Minister aro Minister in charge of Finance Neiphiu Rio pra 2024-2025 nimite budget present kurishe. Itu logot annual administrative reports and rules lay kurishe. Assembly committee reports present kurishe aro government bills introduce kurishe. Itu logot alag mamla opor bi saishe. Nagaland Board of School Education pra school khan ke guidelines dishe. Rights of Persons with Disabilities Act 2016 hisab legal mandates bujibole kuishe. NBSE bitor thaka sob institutions khan ke discrimination nakuri kena students khan ke admit kuribi kuishe aro special needs, disabilities thaka bacha khan ke bhal pra attention dibi kuishe. Itu logot kuishe ki school khan ama baba logot mili kena bacha khan laga dukh opor sabo lage. Advisor to Chief Minister aro IDAN Chairman Abu Metha pra ONGC laga CSR team ke log kurishe IDAN officers logot. Itu opor Tuesday din X te post kuri kena Abu pra ONGC team ke dhanyavad dishe tai khan laga hospitality nimite. Itu logot Nagaland laga vikas safar te tai khan bi hissa lobole commitment thaka opor Abu pra khushi janaishe. Governor La Ganesan pra Chandrasekhar Azad ke tai laga death anniversary te honor kurishe. Ganesan kuishe ki Chandrasekhar Azad to ekta patriot thakishe, kun laga himmat pra revolutionary movement ke lead up kurishe. Governor aru kuishe ki tai to himmat pra lalai kurishe aro valiantly murishe aro resistance aro patriotism laga legacy chari kena jaishe. Banana fiber extraction opor training aro handicraft development to Wokha laga Marian village te shuru hoishe. Sishoi Ocean Entrepreneurship Task Force Cell pra Nagaland Tool Room and Training Center Dimapur logot mili kena training program ayojan kurishe. Itu program to participants khan ke banana fiber extraction logot jura mamla te essential skills aro techniques khan hikabole aro itu natural resource pra handicrafts khan bana hikabole aim kure. Senapati District Trucks Owners Association aro Senapati District Truck Drivers Union pra Imphal aro Senapati District Headquarter NH 102 te Tuesday din indefinite economic blockade ke hatai dishe. Agitation ke hatai dia to state sorkar aro truckers representatives bich te agreement te puncha piche te rokhai dishe. Drivers Association pra indefinite economic blockade ke 12 din tak chulai thakishe. Itu to Friday, February 16, 2024 te Imphal West District te bunduk thura manu khan pra drivers khan ke assault kura nimite protest kuri kena economic blockade to shuru kuri thakishe. Arunachal Pradesh Deputy Chief Minister Chowna Mein pra Monday din kuishe ki Prime Minister Narendra Modi pra March 9 te Sela Tunnel ke inaugurate kuribo. Sela tunnel to Border Roads Organization pra construct kurishe aru etu pra Indo-China border jaga khan te aha ja kuribole asan kuri dibo. Etu project te duita tunnel ase aru etu to 13,000 feet elevation te dunia te sobse lamba Bailen tunnel ase. 15 Rajya Sabha seats karone chunav to Uttar Pradesh te Tuesday din shuru hoise. Voting process to upper house te phujur 9 baji te shuru kurishe aro vote ginti to sham 5 baji te shuru hoise. State te BJP pra atta candidates ke nominate kurishe aro Samajwadi Party to 10ta Rajya Sabha seats karone tinjon ke nominate kurishe. BJP to unopposed pra satta member ke pathabole pari ase, sufficient number thaka nimite. Hoile bi Sanjay Seth laga candidacy to ekta seat karone bishi competitive pra contest kuri ase UP laga Rajya Sabha seat jitibole. Candidate to approximately 37 poila reference votes thakibole lage. Himachal Pradesh laga lone Rajya Sabha seat nimite Tuesday din polling 9 baji pra shuru hoise. Polls te sob 68 members pra vote kurishe. Chief Minister Sukhvinder Singh Sukhu koishe, MLAs khan pra party laga ideology hisab te vote kurishe. Tai khan 40 MLAs Vidhan Sabha te ase aro judi MLA ke kina nai koile to tai khan sob votes pabo. BJP pra 25 MLAs thaka piche te bhi Congress candidate Abhishek Manu Singhvi khilaf Harsh Mahajan ke field kurishe. Reports hisab alag alag lawmakers laga bhabana te BJP candidate Harsh Mahajan nimite cross vote kura nishina ase koishe. Polling laga vote ginti to 5 baji te shuru hoise. Congress party ने बोला कि लोकतंत्र में किसी की आवाज दबाना नहीं चाहते, और हमने तो व्हिप जारी कर रखा था। उनके पास तो मेजोरिटी नहीं थी, हमारा तो व्हिप जारी है, और जो हमारे विधायक थे, हमने तो वोटिंग करनी थी। अभी भी आप गिन लेते, व्हिप जारी होने के बाद जो सत्ता पक्ष के, विपक्ष के विधायकों कितने हैं? और 25 विधायक थे, और जो विधायक व्हिप जारी करने के बाद भी नहीं आए हैं, उसके बारे में हमारी पार्टी भी विचार करेगी। और निश्चित तौर पर मैं कह सकता हूं कि आज जिस प्रकार भारतीय जनता पार्टी ने हमारे विधायक को धमकाने की जो कोशिश की है, कांग्रेस पार्टी उसका विरोध करती है। धन्यवाद। देखिए, भारतीय जनता पार्टी का केवल मात्र एक काम है, लोगों को गुमराह करना और चर्चाओं में बने रहना। उनको पता है उनको संख्या बल नहीं है, केवल 21 विधायक जो हैं वो भाजपा के हैं, अतिरिक्त जो है बाकी कांग्रेस के 40 विधायक हैं, तीन इंडिपेंडेंट विधायक हैं, और सभी को पता है कि वो कांग्रेस के साथ हैं। थोड़ी देर में ही शाम तक आपको पता है रिजल्ट आ जाएगा, लेकिन भाजपा की आदत है कि हर चीज़ को उलझा के रखना और चर्चाओं में बने रहना है, फेसबुक, व्हाट्सएप। तो मैं समझता हूँ कि लोगों को गुमराह करने के लिए, लोगों का मन भटकाने के लिए, दिमाग भटकाने के लिए उन्होंने ये काम किया है। बाकी रिजल्ट तो कांग्रेस के फेवर में ही आएगा, 200%। उस वक्त Karnataka te Tuesday din charta Rajya Sabha seats karone chunav loise. Karnataka te chunav te paanch jon para khara kuri ase. Congress para Ajay Maken, Syed Nasir Hussain aro GC Chandrasekhar, BJP para Narayansa Bangej aro JDS para Kupendra Reddy khan ase. Voting to phujur 9 baji para shuru hoi kena 4 baji te khotom hoise aro counting to 5 baji te shuru kurise. Karnataka Chief Minister Siddaramaiah para bhi vote dise aro CM para allege kuri kena koise ki BJP para Congress MLA khan ke poach kuribole koshish kuri ase. BJP Chief Whip Doddanagouda G Patil pra Tuesday din koise ki Karnataka MLA ST Somashekar pra Rajya Sabha chunav te cross vote kurise koi kena janaise. Patil pra koise ki party pra MLA khilaf kadam uthabo. Somashekar pra cross vote kura to confirm ase aro etu opor ki kadam uthabo discuss kuri ase koise. ST Somashekar pra vote nadia age te koise ki tai laga constituency te kun pra pani aro alag management opor fund dibo tai ke vote dibo koise. Supreme Court pra Tuesday din Patanjali Ayurveda Limited ke medicinal products advertise nakuribole janaise. Court pra aro Managing Director Acharya Balakrishna ke November order ke violate kura upor notice ekta dise. Court pra koise ki itu court notice to Ramdev aro Acharya Balakrishnan ke kile contempt of court proceedings tai khan khilaf initiate nakuribole lage, itu karone ase. LD Counsel pra tai khan khilaf notice ke swikar kurise aro court pra 2 hapta majot reply kuribole koise. Itu apex court pra company ke eku misleading advertisement issue nakuribole nohoile allopathy opor statements khan nadibole janaise. RJD leader Tejaswi Yadav ke escort kuri thaka police vehicle ekta alag gari ekta logot lagi kena ekta home guard morise Bihar te Monday rati. Itu iki police jeep te thaka choita Bihar military police personnel bi hadsa te jokhom hoise koise. Police jeep to Yadav laga gari logot pace rakhibole koshish kuri thaka homoi opposite phale pra ahi thaka gari ekta logot lagise koise, aru itu homoi police jeep cholai thaka driver to mori jaise. Farmers protest laga Delhi Chalo call nimite service lane ke seal kuri dia to Delhi Police pra Monday din Singhu aru Haryana laga Tighir border points te khuli dise. Itu logot police aru paramilitary forces khan thali kena thaka din rat kara pra checking kuri ase. Farmers khan pra February 29 pra aru march ke shuru kuribo koise. West Bengal Governor CV Ananda Bose pra Tuesday din Chief Minister Mamata Banerjee aru tai laga sorkar ke ultimatum dise. Governor Bose pra state sorkar ke 72 hours dise Sandeshkhali laga sole culprit Sheikh Shah Jahan ke dhuribole. Jodi dhuribole paria nai kole tai pra tai laga base to Sandeshkhali te shift kuribo koise. Itu logot Governor pra state ke action plan tayar kuribole mang kurise Sandeshkhali laga maiki khan ke rehabilitation dibole. India ro sal 2035 na hua agot space te nijor laga space station thakibo koi kena Prime Minister Narendra Modi pra Tuesday din Thiruvananthapuram laga Vikram Sarabhai Space Center te koise. Itu pra space laga pehchan na thaka expenses khan opor puribole modot dibo koise PM Modi pra. Itu logot Modi pra koise ki itia laga Amrit Kal period homoi desh laga astronaut to nijor laga rocket pra moon laga surface te land kuribo. Prime Minister Narendra Modi pra Tuesday din charta pilots kun Mission Gagan nimite training loi ase, tai khan laga naam elan kurise. Human space flight mission nimite itu charta pilot ase. Group Captain P Balakrishnan Nair, Group Captain Ajit Krishnan, Group Captain Angad Pratap, aru Wing Commander S Shukla. Itu logot PM pra itu char jona astronaut designates ke astronaut wings bi dise. Union Minister Pralhad Joshi pra Tuesday din Nirmala Sitharaman aru S Jaishankar to ahi thaka Lok Sabha elections te larai kuribo pare koi kena janai dise. Finance Minister Nirmala Sitharaman aru External Affairs Minister Jaishankar to Parliament Upper House laga members ase. Joshi koise, party pra tai khan laga ahi thaka Lok Sabha elections te electoral debut nimite plan kuri ase. Joshi koise, Nirmala Sitharaman aro S Jaishankar to Karnataka pra larai kuribo na nai, itu to faisla kura nai koise. Mumbai Police laga Economic Offences Wing pra Shiv Sena UBT faction opor probe initiate kurise. Cheating aro forgery case te juri kena thaka nimite. Uddhav Thackeray led Sena pra party fund pra rupees 50 crore withdraw kura opor Eknath Shinde led party pra complaint darj kura piche probe to initiate kurise. Delhi te AAP aro Congress laga alliance laga khota uthi thaka homoi BJP tu Lok Sabha polls te sob sitting MPs khan ke field nakuribole pare koi kena khota bi bishi uthi ase. BJP tu Monday din Delhi laga party unit observers khan logot Lok Sabha karone candidate selection process khan opor khota kurishe. Etu homoi party khan pra sob district level te city laga satta parliamentary seats te ticket pabole umit thaka khan laga naam jama kurishe. Delhi Liquor Excise Policy case mamla te Enforcement Directorate pra Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal ke eight summon dishe. Excise Policy case te huda hudi nimite Kejriwal ke March 4 te samne te ahibole koishe. Itya tak Kejriwal pra satta summon ke skip kurishe. Aam Aadmi Party pra Tuesday din Lok Sabha elections nimite Delhi aro Haryana pra candidate laga naam elan kurishe. Party pra East Delhi pra MLA Kuldeep Kumar, New Delhi pra Somnath Bharti, West Delhi pra former Congress MP Mahabal Mishra aro South Delhi pra MLA Sahi Ram Pahalwan larai kuribo. Haryana Kurukshetra laga pra former Rajya Sabha MP Sushil Gupta pra larai kuribo. Delhi laga Sri Ganga Hospital te doctors khan pra patient ekjun laga intestine pra 39 coins aro 37 magnets surgery kuri kena ulaishe. Doctors pra koa hisab patient to psychiatric illness laga treatment loi ase. 26 sal laga patient to emergency ward te ahi kena thakishe, vomiting aro abdominal pain laga complaint khan kuri thakishe. Patient pra zinc to body building nimite modot kure assume kuri kena coins aro magnets to kha shuru hoishe koishe. Doctors pra koishe patient pra procedure to bhal pra jabole dishe aro halat to bhal hua nimite 7 din te discharge kuri dishe. To viewers, ijana mere khobor imane ase, apni khan sob sai thakibi Nagaland TV.